Sa mga pangenot na bareta, duwagadan sa ruirido sa magkasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Catanduanes. Labis ang 200,000 pesos na kantidad ng iligal na droga na kumpiskar sa Daraga. Ulanggi Red Hunters kampyon sa katatapos pa sa ng Ako Bicol Cup. Asin piling kaakian sa Malilipot Albay, benepisyaryo kan Project Angel 3 kan Dole Albay. Maray na hapon, Lunes, Disyembre 12, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Saro gadan sa ruirido sa banggaan ng duwang motorsiklo sa Catanduanes. May report si Maria Lorenzana. Dead on arrival ang construction worker na si Marvin Bartoriano Tabilog, residente kan Barangay F. Tacorda, Vera, Catanduanes, matapos na madiskwido ang pigmamanayang motorsiklo sa Provincial Road kan Barangay Paho kan parehong Banwaan alas 9 nin Banggi kasuudma. Sa investigasyon kan Verac Municipal Police Station, gikan sa Barangay Palnab del Sur si Tabilog. Mantang pigbabaybay ang pakurbadang porsyon sa lugar kan insidente, nakabanggaan ni Tabilog ang motoristang si Mark Louis Rodriguez Zuniga, mekaniko asin residente kan Barangay Binanwahan, parehong Banwaan. So, medyo nagalangkaw po ang insidente ni aksidente. Ganito na nga po dan kami na kung pwede sa mga motorista sa lalo sa backlight so may mga backlight sakay magsuulog crash helmet. Napag-araman man na mayong mga suolot na helmet ang duwang motorista. Medyo madikim sa parteng ito sa pakurbada at ito po. Ito ang nagano kami kung pang mga nakahiling ko talaga makasya sa pagdalagan sa ilang duwang ambuslados po. Sa ngunyan, nasa kustodiyan na kan otoridad ang duwang na imbweltong motorsiklo mantang nagpaparahay-rahay naman sa ospital si Zuniga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Maria Lorenzana. Motorista gadan kan mabangga nin bus ang pigmamanehong motorsiklo sa Camarines Sur. May report si Nomer Corporal. Sa cellphone bidyong kuha ni Lisa, mahiling ang nakabulagtasin duguan ng motorista sa tinampong saop kang Zone 1 Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur, pasado alas 9 kasubanggi. Sa investigasyon, mantang pigbabaybay subot kang biktimang si Franklin Bulao, residente kang Barangay del Rosario kang parehong Banwaan ang lugar kang pinangyarihan, nag-overtake ang biktima sa kasunudan na kotse. Alagad na inaantisipara ng papaabot na bus na pigmamaneho ni Junel Yabas na nagresulta sa pagkakadiskwido kay ni. Pag-overtake niya, masyado na siyang malapit doon sa bus na tumatakbo doon sa opposite lane niya. Nag-apply siya ng brake. Kaya lang, dahil sa bilis ng pangyayari, bumangga yung single motorcycle doon sa harapan ng bus. Napag-araman man na mayong suulot na helmet ang biktima. Naidalagan pa mangkuta ang biktima sa ospital. Alagad pigdeklarang dead on arrival. Kakahiga niya doon sa kalsada, marami pong nakakalat na dugo doon sa part ng ulo. So hindi ko po masabi kung nakainom, sir, kagabi. Diin naman sasangatan pa ning kaso ang nakabunggong driver matapos na magkaigwaning pag-uulay sa pamilyang nabaya ang kambiktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Piling senior citizens sa Barangay Bitano, Legazpi City natauwanin amay na pamasko ka na Bicol Party List. Pigdonar na bagong multipurpose hall building, pig inaguraran man. May istorya si Maria Lorenzana. Para kay Lola Eleanor asin Lola Marife kan Barangay Bitano, Legazpi City, magayon ang gad ang magiging benepisyo kan bagong multipurpose hall building na ipigmok na sa saindang lugar sa tabang kan Ako Bicol Party List na magagamit ninda orog na kung may maraot na panahon. Dakulao na bintahe inio, na nakagang kami kay inio. Sa primero, sa mga activity, de kami madidipisi sila na magpaaram kung kay sisay-sisay. Good luck lang po.
sa partido ng ang ako Bicol. Istorya ni po ng Barangay Bernard Pacardo, haloy nanindang pigmamaawot na magkaigwanin multipurpose hall building. Kaya ngunya na dagos ng narealisaraan sa indang pangiturogan, asigurasyon ni Pacardo, pagkakaingatan ninda ini nga ni magamit pa kan ibang henerasyon. Thank you again kasi nag-rank ini sa kambitaan nun naman. Kasi before, tinawan kami covered court, itong covered court sa kanila dyan. And now, nandito naman yung multipurpose building. So very glad na ang mga request natin sa Bitana is na utokang Ako Bicol Party List. Sigon kay dating kongresista Attorney Alfredo Garbin Jr., tulong eskalon ang nasabing multipurpose hall building, kung saan kantidad 5 milyones pesos ang ginastos sa konstruksyon kan nasabing edipisyo. So natutugdukan ni dangon yan, bako pag sa diri kang barangay, and ito talaga pinagmaniugot kang konseho, kang barangay Bitano na magkaigwasinda kisa diring barangay hall na nakatugdok sa daga mismo pag sa diri kang barangay. Mientras tanto, apwera kan inaugurasyon na nauman in gift packs ang partido sa 953 sa senior citizens sa nasabing lugar. Maugma kami. Salamat. May saro ng recipe. Maugmahon sa sarong senior citizen na nakaka-receive kay pamaskong handog. And this will be for the entire city, and I think for the entire 2nd district, nagaluhar kita para sa gabos na senior citizen. I hope we can sustain magastos, pero sa abot kad sa muyang makakaya, gigibuhon ta. Apwera sa Legazpi, magkakaigwa man ng senior citizen gift giving ang partido sama nito, rapu-rapu asin kamalig. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. 100,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa Daraga. Asin Pulangi Red Hunters kampiyon sa Ako Bicol Cup. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 100,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa nagpositibong operasyon kontra droga sa Banwaan, Daraga. May report si Nomer Corporal.
Tulong persona na tulak ning droga sa Barangay Peña Francia, Daraga Albay, ang naarestar kang pinagsararong pwersa kan Daraga Municipal Police Station. Police Drug Enforcement Group Bicol, Police Intervention Unit 5, asin CIDG, Provincial and Regional, pasado alas 10 ning aga kan Sabado, Desyembre 10. Nakuha sa posisyon kan mga sospek, ang pigkakarkulong maabot sa 20 gramo ning pigtutubudang shabu, asin may street value na 136,000 pesos. Binisto ang mga sospek na sinda Pangulima Muhammad Ali Yugkat, 46 anyos, Tumbaga King Pahads I Pangulima, 32 anyos, asin si Tumbaga sa Abu din I Pangulima, 40 anyos, anas residente Campur 4 Sapu Padi Dumalapatan, Sarangani Province. Is makipagtulungan sa amin kung meron silang nalalaman, informal lang kami at gagawa namin ng aksyon. Yung sa mga hindi naman tumitigil, magsitigil na sila at walang mangyayari sa kanila dyan. Mapapahamak lang ang buhay nila. Ang ating Chief PNP, sinasabi nga niya, life is beautiful. We will address that. Kung gusto niyo maging maganda buhay niyo, tumigil na kayo dyan. Sa presente, nasa kustudiya na kan Daraga MPS ang tulong sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pulangi Red Hunters kampiyon sa katatapos pa sa ng Ako Bicol Cup. Ang mga eksena sa awarding ceremony sa istoryang ini. 1 against 3 doon. But 2, good. What a line break for De La Cruz. And that's another great shot from this. Naging mainit ng gadaan bakbakan kan Team Daraga asin Team Pulangi sa katatapos pa sa ng finals kan Ako Bicol Cup na ginibo pa si Banggi sa Albay Astrodome. Enot na luminamang ang Team Daraga sa first half. Hasta sa nagbaguan dalagan kan kawat. Try to hit the triple! Yes! What a shot! Asin Sauri binisto bilang kampiyon ang Team Pulangi. Naguli ang grupo ng 200,000 pesos. Once again, Kapitan Nathan J will be receiving 200,000 pesos from Ako Bicol and 15,000 pesos from Governor Grex Lagman. Salute to Team Daraga for giving us very competitive fight. So, thank you Lord. Salamat sa mga taga Pulangi. Big bisto man ang most valuable player sa inaugural season kan Ako Bicol Cup si Justin De La Cruz na produkto man kan Team Pulangi. Grabe bagay po. Galing mo sa tatlong lalo. Trabaho mo lang. Nasungkit kan Team Daragaan first place asin naguli ng 150,000 pesos. Siguro sa grupo dai maninda nakuha ang kampyonato. Alagad na kulang onra na sa inda na makabale sa finals. Para sa kanila, nasa top 4 seed kami. They never expected na kami makapasok sa finals. Tinalo kami ng Legazpi sa unang sa quarterfinals back, bounce back sa semis. And then here we are sa WC rounds. I'm grateful for this. Ito nangyari sa akin ito kasi sa big event sa Pilipinas eh. Second place naman ang Team Legazpi. Naiulikan grupo ang 100,000 pesos na papremyo. Nagpahiling man kan sa indang suporta sinda Kongresista Joey Sarte Salceda, Kongresista Jill Bungalon, dating Kongresista Alfredo Garbin Jr. asin si Kongresista Elizalde Co. Salamat sa inyong partisipasyon. Bako po ang panggana, ang importante, nagpartisipar kita boss. Thank you very much and magirilingan sa susunod. Kami naugma sa Ako Bicol na nakapagpaugma sa Indo and ako nagpapasalamat dahil nagpartisipar gabos ang satuyang mga mayors, especially si Kong Joey. Mientras tanto, binisto bilang best coach si Coach Momo kan Team Legazpi. Mantang kabali man sa Mythical Fives in the Dazzle Paul Aspe asin Ernest Yope kan Team Daraga, Justin De La Cruz kan Team Pulangi, Lloyd Jefferson Borbe asin Almar Sabayo kan Team Legazpi. Best import of the season naman si Kenfred Quintoy Sigura. Thank you po kay Kong Elizalde Co. Siyempre siya yung major sponsor natin for making this happen. So, and siyempre, committee. Nagtauman ng kaugmahan sa pagtatapos kan liga, sindag Laknain,
asin Shantido. Para sa mga baretang tatak Bicol. Jen Nunez. Try to hit the triple! Yes! What a shot! What a shot! Piling kaakian sa Malilipot Albay, benepisyaryo kan Project Angel 3 kan Dole Albay. May istorya, si Nomer Corporal. Papasalamat ni Nanay Maribel kang Barangay San Isidro Malinaw Albay ang pagkakapili kan sa iyang aki na maging benepisyaryo kang Project Angel 3 kan Dole Albay. Apwera kaya sa tsinelas, may pigtauman na food packs, bagas, asin igwapang cash. Katabang na sa pag-ural daw, me. Makasurog na. Sa pagkabuhay, me. Yun man lang po. Dakulang salamat. Nakaresibi maning siring na handog ang pamangkin ni Nanay Josel kan Barangay San Francisco parehong Banwaan. Salamat tabi, nakatabang po inigabos sa mga pamangkin ko, sa magurang ko, talagang dengdeng po talaga sinda. Bagong akit kaya, po, salamat po. Sigun kay Ching Banania, pamayo kang Dole Albay, taon-taon na ninday ning pigigibo. Obheto kang aktibidad na makapagtauning kaugman sa mga piling estudyante sa probinsya. Ngunya na taon, 150 kaakian ang napili ninda. Gikanan mga ini sa maniba-ibang eskwelahan sa nasambit na Banwaan. Kukondusir minio and nag-identify kita kaning mga child laborers within the area of jurisdiction na na-identified. Araw kayo ni Sumalilipot Albay, tamay dakol na prevalence kang child laborers digdi. So, naging posible man ang aktibidad uli sa tabang kan maniba-ibang stakeholders, government and non-government agencies, arukan ako Bicol Party List. Sabi nga ni kang sa tuyang mahal na mayor, the Honorable Mayor Bolante, ano nga yan? Kadakol kan sa indog pinaghiras, asin itinabang sa satuyang mga kaakian. So, asigurasyon kang opisina, padago sindang mabilog ni mga proyekto na makakapagpagyan asin mataong kaugmahan, urog na sa mga tios na albayano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. 13 Dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!